anna bhródúil as an Nollag. Bhí an tóran an sa, Gaeilge ar an daobhsa, agus bíorla ar an Bhéile. Tóran atá bocha siar chomh fada le cósta chiaí, I máis chomhas hain. Nis. Seo dón féilir in an aondíomh, a scríomh na bhéagnas sa. An 7 úil tostad aon de gháil séise ar éiltí naamh. Ach go ganid cinnceamh deá don naamh mailrú an Thamhlachta. Éiste géin le cór na naon. Maig ná scóir se féin. Éire heilige fleise go thomlá. Dit zo'n trio. Jonas Boon, de Weenwe. Spudno. A wie gan miarul gan ska. Agus mé thuas an Láthair, airím bhuaim sléite chiaí. Cnug Frianin, slíomh an Nollaig, Cruach Bhórthain, agus an ráir Comhairle na blasféalaí. An béil cúil a Gaeilge. Ach fás an clocha. Cóca. An túsal ó Ceallaigh. An túsal ó Ceallaigh. Fún é an leabhar. Níl é tír gan teige. Seo ceann a bhain páirc ón ar Éire an rám. Ní scéal faoi róna. Mas fis do chróra. Cúla mé ceann eile a réir. Cuiríonn tró rún. Má tá bearta cúm malamh. Is bin béil in a host. Minic a bhrís béal duine a sráin. Cumartí na cosa. Loscas dóirt. Go dacht an dálthú. Nún Román Chléire. Sólastí! Tá bróna bhí má. Coca? Camperde? Whisky. Crimson ar an mótar sin. Tháinig chun gasús na idir Nollaig díal is sagach ar na páiste. Snáthadí méar chun cadca sé siúr is éireann fún bhí dáirte an gáir. Tallar na cinc agus tallar na... Gair tough. Gair tough. Mr. Riordáin, tú ceart go leor. Ó, Tá begur na barlíní chathú Éire go stóla. Seanna litar an léamh gom. Chuimhníos ar an bháibh a dhéanaan scríbhí. Lámh a bhí in aitheanta mar aghaidh. Lámh a tháiríomh cineastach seanna bhíocha. Lámh a bhí mar bhalsam as futáil. Chiain! Ar cheap is gribh caiicí sa go tus nós bedel chiain. Ó, chiain! Tá do chomar réite gan ar hóla tí. But I
Tír na Nollaig cúlan tí. Tír áling trí na céile. Tá cearca anasáil si cín is Láthair bhil chéilech. Is gair mór dom mar náfad si tír ag drána le gach éine. Is cot a crún na gréin. Sa cúne hir tá banc drá bhíal is ónt sí an tílan. Bhálum bheith cúlan tí. Sa daracht go tíanach. Go bhechan an cuairt gealaí. An talamhín snéasab is éana fúchaléanta. Go hána bháin simúil na haistóirí an scoile. And Dráma nocht, handshake more long. I really enjoyed it. I loved the girl singing especially because she had a beautiful voice. I enjoyed it. It was very good. It surpassed my expectations. It was really good. I really thought it was fantastic. I really enjoyed it, especially being able to get to Maoinithe tower and things like that. An Dráma féin an agrathe tá galóir Ar Chúl ann. Bailachháin sé dechar gach ile chuid a hiiscin bairn machna faoi. The setting, when we started off around the fire, just really drew me in. I thought it was a wonderful adventure. I actually felt there was something of a pilgrimage in it. Ceapas go nascandas de bhúiseacht, de Déanta, de ceol, agus bhín scéal a híal bhí sé 50 feet go bach, agus bhí sé iontach ar a fad. Agus bhí sé sáilteach. It was a really lovely experience. Tá siad go bhúntaach.